Na yacaqu o Mereia, marama ni Waya mai na Tuyasawa. Au vakaitikotiko tu e Nadi, ia au dau marautaka na varogo ena Radio Fiji One. Radio Fiji One, na domo i Viti. Ni sa bula vinaka, sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku ena bogi edaidai. Na veiwaqa kece sara mai vanua tani ka ra na mai kele ena wavu lelevu kece ena noda vanua ena dikevi taumada ni bera ni soli na veivakadonui me ra curuma mai na noda vanua. Oqo e salamuria tiko ga na kena vaqaqacotaki na cakacaka ni kena sagai me kakua ni veitauvi ena noda vanua na mate oqo na coronavirus. Tukuna na vunilewa ni Fiji Ports o Vajira Pesena ni sa cakacaka tiko na matabose kei na Minisitiri ni Bula ena kena dikevi na veiwaqa kece ni saravanua. Ia na mona livaliva vola e dua na gonevuli mai Papua New Guinea na nona vukei vua e dua na lewe ni vanua e Viti ka vakaitikotiko mai China, ka kauta yani na nodrau mask kei na nona itokani ena vuku ni nodrau taqomaki ena vuku ni mate oqo. Tauvoli tiko na tolu oqo ena dua na koronivuli mai China ka sogo tu ena gauna oqo ena vuku ni mate oqo na coronavirus. Ia me yacova mai na yakavi edaidai, 170 na lewe ni vanua era sa mai leqa ena vuku ni mate oqo, ka 4,586 na kisi ni mate oqo sa vakadeitaki ena tikina o Hebei mai China. Veivakadeitaki tale ga na noda iliuliu ni matanitu Voreqe Bainimarama ena kena wanonovi na mate oqo kei na veivuke vakarautaka na matanitu ena vuku ni noda taqomaki na lewe ni vanua. Ena tomana tiko ga na matanitu na kena tarai cake na veiyau eso e kaukauwa ena kena sagai me valuti na leqa e kauta mai na draki veisau. Oqo ena veika e vakaraitaka na noda iliuliu ni matanitu Voreqe Bainimarama ena noa ena gauna e dolava tiko kina e dua na gaunisala vou kei na tolu na itatakoso mai Dreketi, Lailai, Macuata kei Lekutulevu e Cakaudrove. Na gaunisala vou oqo ka 4 na kilomita na kena balavu kei na tolu na itatakoso. Sa kena ibalebale ni ra sa na sega tale ni qai takoso e wai na lewe ni vanua e Lekutulevu. 50 na yabaki na balavu ni gauna e rawa ni veiqaravi tiko kina na itatakoso kece oqo, ka taura e 20 na vula na kena tara na gaunisala kei na ikawakawa oqo ka tiko ena 3.3 na milioni na dola. Ena vakatulewa tiko na mataveilewai e Suva ena vuku ni notisi ka biu taumada tiko me baleta na kisi ni soqosoqo vakapolitiki na Social Democratic Liberal Party, ka biu vakaveilewai, ka ra biuta vakaveilewai eso na lewe ni soqosoqo oqo. Tukuna na peresitedi ni SODELPA e Suva, Watisoni Nata, ni ratou a vakabauta na isoqosoqo oqo e Suva ni veidigidigi ni soqosoqo vakapolitiki oqo ka laki vakayacori e Savasava na yabaki sa oti, e sega ni lako vata kei na yavu ni vakavulewa ni soqosoqo, vaka tale ga kina na lawa ena ruku ni Political Parties Act ni 2013 kei na yavu ni vakavulewa ni noda vanua. Eratou gadreva tiko na isoqosoqo nei Nata me vakuwai na macala ni veidigidigi vou ka kilakasamitaki ni sega ni qaravi vakavinaka na vunivola ni soqosoqo na nona itavi ena nona veitaratara kei ira na lewe ni soqosoqo oqo ena kena taurivaki na veidigidigi mai Savusavu. Vakaraitaka na loya ni gauna e soli kina na vakatutu e gauna donu me vaka ni rua na vula ni bera ni yaco na bose vakayabaki. Tou kerekere tiko na isoqosoqo nei Nata kevaka e rawa ni vakaroti na isoqosoqo ena kena dau muri na yavu ni vakavulewa. Ia na isoqosoqo oqo e Suva e oko tiko kina na peresitedi o Watisoni Nata, o Keseia Makita, o Asenaca Ravulo, Rogowale Seniviavia, Dr Mary Samisoni, Emele Duituturaga, Jope Koroisavou, Silivenusi Waqausa kei Malakai Vuetibau. Eratou na lewe ni soqosoqo beitaki oka kina o rau Filipe Tuisawau, Adelitia Qioni Baravi, Anare Jale kei Usaia Waqatairewa. Tou gadreva tale tiko ga na isoqosoqo ni Nata ena kena veisautaki na yavu ni vakavulewa ni soqosoqo. Kei na qito, tukuna na manidia vou ni High Performance Unit ena matabose ni rakavi unioni ena noda vanua, Simon Raiwalui, ni marautaki vakalevu na nona lesu mai me mai veiqaravi ena matabose ni rakavi ena noda vanua. O Raiwalui e kavetani taumada ni Flying Fijians, manidia taumada ni kalavo ni rakavi mai Varanise, na Racing 92, ka tiko tale ga ni timi ni dauniveivakatavulici ni Wallabies, ka veitomani kei Michael Cheika, ka kena vakarautaki na timi oqo ni Wallabies ki na Rugby World Cup e Japani ena yabaki sa oti. O Raiwalui a qito ena imatai ni gauna ena noda matatimi ena 1997, ka otioti ni gauna e qito kina oya ena 2006. Mai cava e keri na vakaleleka ni noda itukutuku, na kena ikuri e rawa ni o na rogoca na Bula FM kei na Radio Fiji One. Ni vakacegu vinaka. Bula, o e Minoni mai Rakiraki, au dau taleitaka na varogo na Bula FM, naba dua ena sere. Bula FM, naba dua ena sere.